Süpürgenizi ve aksesuarlarınızı kutusundan ve ambalajlarından çıkarın. Destek çubuğunu montaj parçasına dikey olarak yerleştirin. Tık sesi duyduğunuzda zemin istasyonu başarıyla monte edilmiş demektir. Zemin istasyonu, elektrikli süpürgeyi ve sık kullanılan 3 aksesuar fırçasını alır. İlk kullanımdan önce, lütfen cihazı tamamen şarj edin. Şarj gösterge ışığı yandığında cihaz şarj oluyor demektir. 5 saniye şarj ettikten sonra, gösterge ışığı söner ve cihaz güç tasarrufu moduna geçer. Ekranda %100 yazdığında şarj işlemi tamamlanmış demektir. Uzatma başlığının bir ucunu tık sesini duyana kadar ana gövdeye takın. Diğer ucunu ise iletken pimlerle hizalayarak fırçaya takın. Güç düğmesine basarak cihazı çalıştırın. Cihaz varsayılan olarak otomatik modda başlar. Emiş modlarını değiştirmek için ilgili tuşa basın. Günlük temizlik için Eco modu, inatçı kirler için ise Turbo modu seçiniz. Aydınlatmalı çoklu yüzey fırçasını kullanırken, ön taraftaki Celestek marka simgesi ışığı otomatik olarak yanar. Halı, oyun matı gibi yumuşak yüzeylerde kahve çekirdekleri ve patlamış mısır gibi büyük parçaları süpürürken, fırça üzerindeki anahtarı açın. Fayans ve ahşap döşemeler gibi sert zeminlerde fırça üzerindeki anahtarı açın. Işıklı yumuşak rulo fırça başlığı kullanıldığında fırça üzerindeki ışık otomatik olarak yanar. Bu fırça mermer ve fayans gibi sert zeminler için uygundur. Esnek adaptörü önce ana gövdeye takın, ardından uzatma başlığını ve fırça başlığını takın. Adaptör, alçak mobilyaların altına erişip temizlik yapmanız için tasarlanmıştır. Motorlu mini fırçayı doğrudan ana gövdeye takabilirsiniz. Bu fırça, yatak, kanepe ve diğer kumaş yüzeylerdeki toz ve saçları temizlemek için idealdir. Kombinasyon aletini doğrudan ana gövdeye takın. Kombinasyon aletinin aralık başlığı modu pencere, kapı aralıkları ve ulaşılması zor bölgeleri temizlemek için uygundur. Kombinasyon aletinin üzerindeki düğmeye basarak fırçayı uzatabilirsiniz. Tavan, perde ve diğer yüzeylerdeki tozu kolayca temizleyebilirsiniz. Yumuşak toz alma fırçasını doğrudan ana gövdeye takın. Masa üstlerindeki tozları almak, pencere ve kapılardaki kirleri temizlemek için idealdir. Uzatma hortumunu ana gövdeye taktıktan sonra evcil hayvan tüy alma aletini takın. Bu fırça, orta ve uzun tüylü evcil hayvanların tüylerini toplamak ve süpürmek için idealdir. Uzatma hortumunu ana gövdeye taktıktan sonra döner yumuşak toz alma fırçasını takın. Bu fırça, cam, ekran ve klavye gibi hassas yüzeylerin temizliği için uygundur. Toz haznesi. Maksimum işaretine ulaştığında, toz haznesi çıkarma düğmesine basarak alt kapağı açın ve hazneyi boşaltın. Hazneyi süpürgeden çıkarmak için çıkarma düğmesine tekrar basın. Önce HEPA filtresini çıkarın. Ardından siklon sistemini çevirerek yukarı kaldırın ve içindeki ön filtreyi çıkarın. Toz haznesi, siklon sistemi, ön filtre ve HEPA filtresi yıkanabilir. Temizlikten sonra, parçaları en az 24 saat boyunca kurumaya bırakın. Parçalar kuruduktan sonra söktüğünüz sırayla geri takın. Işıklı yumuşak rulo fırça başlığı için, fırça çıkarma düğmesine basarak aydınlatmalı yumuşak rulo fırça başlığını yuvasından çıkarın. Ruloyu yan kapaktan ayırın. Yumuşak rulo fırça yıkanabilir, başlığının gövdesi yıkanamaz. Fırçayı kuruturken gövdesi dik duracak şekilde yerleştirin ve tamamen kuruduğundan emin olmadan tekrar kullanmayın.
Şeffaf pencere ve diğer kısımlar hafif nemli bir bezle silinerek temizlenebilir. Zemin fırçasındaki küçük tekerleğe dolaşan saçları temizlemek için küçük tekerleğin çıkarma düğmesini çevirip tekerleği çıkarın. Temizledikten sonra parçaları söktüğünüz sırayla geri takın. Topu yüzey fırçası için mandalı saat yönünün tersine çevirerek kilidi açın ve fırça gövdesini çoklu yüzey fırçasından çıkarın. Rulo fırçanın kendisi yıkanabilir, gövdesi yıkanamaz. Yıkandıktan sonra tekrar kullanılmadan önce iyice kurutulmalıdır. Topu yüzey fırçasının şeffaf penceresini ve diğer bölümlerini hafif nemli bir bezle temizleyebilirsiniz. Parçaları temizledikten sonra söktüğünüz sırayla geri takın. Motorlu mini fırça için, kilidi durana kadar saat yönünün tersine çevirin. Ardından ruloyu başlıktan çıkarın. Fırçanın kendisi yıkanabilir, başlığın gövdesi yıkanamaz. Yıkandıktan sonra tekrar kullanılmadan önce iyice kurutulmalıdır. Motorlu mini fırçanın şeffaf penceresi ve diğer bölümleri hafif nemli bir bezle silinerek temizlenebilir. Parçaları temizledikten sonra söktüğünüz sırayla geri takın. Pili çıkarmak için, pil çıkarma düğmesini basılı tutun ve pili geriye doğru kaydırarak çıkarın. Yeni pil takımını takmak için aynı adımları izleyin.